Ini situasi di tempat dagang bersama Mas Jangkung dan dua pelanggannya. Tenang Mas Jangkung, hujan akan segera reda. Tiba-tiba ada angin kencang guys, nanti di akhir video. Dua wanita itu pun meninggalkan Mas Jangkung ternyata karena angin kencang guys. Sabar Mas Jangkung ya, oke. Ini belum ada angin, nanti di akhir video. Anginnya sangat kencang sekali guys. Payung pun sampai mau patah karena diterjang angin yang sangat kencang. Sabar guys. Nah ini mulai nih angin nih tuh. Angin mulai melanda ini. Payung hampir mau patah guys. Nah ditutupkanlah itu payung. Alhamdulillahnya selamat semuanya. Salam dari pedagang Pamulang Lokasa hari ini. Semoga kita selalu dilindungi dan diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin.